rady zasięgnąć warto u człowieka, który się chowa w tej zaciszy leśnej. Pokorny starzec musiał doznać od panów wiele złego i stąd został przyjacielem gminu. Ktoś ty? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. A. Zostań pustelnikiem. No, może gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, to bym w leśne schował się Dąbrowy. Ale ja młody. Rozmyślam, jakby się ożenić. Porać mi, starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz za żonę. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały pączek na róży, taka będzie róża. Powiadają, że królewny słyną wdziękami. O nieba! To ród węża! Żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione godziny. O, Bóg daj piorun! Nie przeklinaj, starcze! Młodzieńcze, przeklinaj ze mną! Oni klątwy warci! Bóg daj doznali, co pomór i głody. Bóg daj! Ja też. Kiedyś byłem pan nad pany, narodowi miły. Żyłem w purpurze. Dziś noszę łachmany. Miałem dziatek troje. Nocą do komnat weszli brata zbóje. Różyczki moje trzy złodegi ścięto. Dziecinki moje w kołyskach. Aniołki moje. Wszystkie moje dzieci. Któż ty jesteś, starcze? Jam król Popiel trzeci. Królu mój. Któż mnie z żebraki rozezna? Uzbroję ludzi i pojadę mścić się za ciebie. Stój, młodzieńcze. Tu trzeba rozwagi. Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi. Kala tę ziemię coraz to prędzej się szerzy. Popiel, splamiony dzieci krwią niewinną. Niegodzien rządzić tłumowi rycerzy. Niechże więc się stanie, jak się stać powinno. Pod okiem Boga. Na tej biednej ziemi. O, zemsty! Młodzieńcze, Bóg uzna twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę popielów. Wróci ona, wróci, przysięgam, lecz... Co chcesz powiedzieć? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię pytać, na jakim pniu zaszczepić święte drzewo Kirkorów, ażeby kiedyś nowe plemię rycerzy tego tronu strzegło? Kogo wprowadzić w podkowy domu mego z żony imieniem. Tylu ludzi biegło z pierścieniem ślubnym za złudą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody. Ty postąp inaczej. Ty szlachetny, młody, tam, gdzie dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj,
weź pannę ubogą. Żeń się z prostą dziewczyną i lepiej ci będzie, niż byś miał z królewną. Tak więc radzisz, starcze? Dobrze radzisz. Młodzi odchodzą od nas i wołają głośno: idziemy szukać szczęścia. Więc my, cośmy przebiegli tyle lat po tej biednej ziemi, a szczęścia w życiu nigdy nie spotkali. Możeśmy tylko szukać nie umieli? Idź, starcze, do pustelnej celi. Gdzie Goplana? Nasza królowa. A, śpi jeszcze pewnie. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń! Taka miła! Czy źli nie słyszy? Jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? A, za prędko zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. Bo ty też jesteś leniwy, chochliku. Co? Ja? Ja wyprawiam hece. W stajni, gdzie nad wrotami nie przybito sroki. A czy wiesz, że na tej wieży puchacz jednooki zaprosił mnie na ucztę? Będzie patrzał krzywo, jeśli pogardzę udem świeżo zadziobanej myszy. Ach, patrz! Na słońca promyku wychodzi z wody Goplana. Jak powiewny liść lekko wiatrem kołysana. Jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie, patrz! Ach, radzę ci, uciekajmy stąd, moja skierko. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Więc ty uciekaj i ja się bawię. Narwij mi róż, chochliku, na wianek. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Ach, gdzież mój kochanek? Cóż mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonków lazurowych. Nie, nie, nie. Chcesz tronów? Z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co nad ziemią wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę. Co nad ziemią? W ziemi łonie. Dźwięki, echa, barwy, wonie. Wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje. W jezior burzy kołysane. Ja się kocham. Ja się kocham w człowieku. Tej zimy, gdym usnęła na skryształonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony jako pożaru nabije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy torąbali przerębel biednym rybką zdradliwą. Nagle słychać krzyk. I w przerębel człowiek pada na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ach, piękny się wtedy wydał. Piękny tak, że chciałam na wieki zatrzymać go w moich zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić.
Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść na rękach moich, usta z ustami spoić i wlać życie w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębinach jeziora. Taką ja wtenczas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na wpół martwego, drżącą ręką wyniosłam i przez otwory wybite w lodzie rzucam. Sama boleśnie wracam na łoże, na puste łoże. Moje serce rozdarł krzyk rybaków, którzy witali w ten czas, kiedy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny. Przyszła nareszcie, z miłością w sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham! Ktoś idzie tutaj lasem! To on, mój miły, odejdź, skierko! Cóż to za panna? Ma twarz, nogi, lecz coś jakby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgłej galety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja jednak widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. O miły, nic sobie. Jakżeś głupia, mościa pan. Nic sobie. To się znaczy, że nic nie przegani mojej piękności. To jest rzem piękny, a zwa się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, co za ciekawość w tym wybiednym schowku. Proszę cię, panie Grabiec. Wolno mówić Grabku. Panie Grabku. Któż jesteś? Aśćki panny sługa? A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał pijany, a kiedy na trzeźwo okropnie rzępolił. Do tego był balbierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, a na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. No i wszystko szło jak z płatka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś, pośmiertne dzieło pana organisty, jestem, jak mówią, jego wizerunek czysty. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha? Obce słowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, serce jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta. Panie Grabku, Grabiątko, niech Grabiec pamięta, że jutro grabim siano. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić i to, że nasienie dadzą się pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Trzeba skosztować, na przykład daj sous. Stój. Pocałowanie to ślub dla niewinnych. Na ich wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewka smutna i wszystkimi nieszczęściami blada, bo spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmi kochać i daje pożegnanie światu, a do mogi ujdzie nigdy nie kochana. Ozywać panna jak Mniszka. Raz pocałowana będę twoją na wieki. I ty mój na wieki. O mój luby! Pfu! Pocałowałem niby w pachnącą różę. Pfu! Róża jest ciałem, całe jest niby różą. Niesmaczno! Mój drogi, więc teraz, co wieczora, na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy razem błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili. Nad falą szklistych jezior, pod starym drzewiem, będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć, babie. Ty smutny? Ty niemy? O, my ze sobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem, nie przy jeziorze.
Czemu? Bo nie lubię wody, jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny. Lecz ja nie lubię mali. A kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowę, nieraz rzucą dzbanek, ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź do wieczora. Tego już nadto. Co za nudna zmora, nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Zaborem pewna dziewczyna czeka na gadka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona złe ma serce. Patrz panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, przez stróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta, serce. A ona ma piękną nóżkę. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi kto ciebie wyrwie, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, nie, oboje zginiemy. Przynajmniej dzisiaj, nie chodź tam wieczorem, przynajmniej dzisiaj. Ja każę. Któż ty jesteś, co każesz? Królowa. Królowa fali. Goplana. Ej. W nogi. A to popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Niech słońce zagaśnie. Niech gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niech kwiaty więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach wolę je stracić, niż kochanka zdradzić. Co ma potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i uczynić moim. Skierko chochliku! Słyszeliście moją rozmowę z kochankiem? Nie każ. Ciekawość. Ściera nasza skrucha. Słuchajcie mnie cicho, diabliki. Oto chochło. Polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, aby przed porankiem nie dotarł do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta. Dwa kwiaty córki wdowy. Rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Ach, będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. A ty, moja skierko, leć na mały mostek. Ukryj się. Za godzinę będzie przeze mnie jechał pan bogaty. A na mostku leży belka. Drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić? Lecz nie szkodzić żywym. A potem? Tego pana zaprowadzasz do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan wziął tam żonę i we dwoje odjechali. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie. Więc stało się. Rozesłałam ich. Niech pracują na moje szczęście. A jeśli on mnie kochać nie będzie? Cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat. I razem z nim uwiędnę. Oh, zakończony dzień pracy.
moja balladyno. Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształiki. Już my jutro na poletku z Alinką dożniemy ostatka. A ty, moja dziecinko, siądź sobie za ścianą. Nie, jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą pójdziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych płatków. Ani ją od włosa listkiem odpędzić, że ten już nigdy Bóg chmurki nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna mateczko. Ach, dobre moje córki, z wami to i ubożyzna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja mówię, że wam kiedyś Bóg wynagrodzi bogatym mężem. A kto wie, może już teraz o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż tu nagle z zboru przyjeżdża królewic z karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, bierz balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz na męża, lecz panna młoda powinna być wcześniej zostać starszą córką. Och, gdzie ty, mój grzebień, podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy, kiedy tak śni głośno, kiedy się uśmiecha. Ach, dobrze ty mówisz. Chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie nieco. Ale Bogu też się musi coś marzyć w wiekuistej chwale. A żeby też Bogu chciało się dać matce złotego zięcia. Ach, słychać jakiś turkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Mój Boże, co im się stało? Śród naszego mostu powóz prr stanął i ruszyć nie może. Pewnie konie chcą napoić. Od właśnie. Pan poi konie na drodze po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe uczywo. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. Och, gdzie ten grzebień? Cóż to? Kto to? Ktoś do chaty stuka. Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto-bogate. Tak z Boga imieniem racz wybaczyć, lecz tu nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Raczyłeś powiadać, że powóz. A to nieszczęście. Dziewczęta! Oto moje córki, jasny królewicu. Ach, to człowiek już dawno nie słyszał takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, matko! Co jechał... Matko! Dosyć. Daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem muzykę. Czy to córki wasze grały? Nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty przyozdobię obie dziewczyny. Bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się wylała? Z pewna wasze wieńce. Uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Wyprząc z dyszla konie! Ja tu zostanę. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie. Na jakim sieni on spać będzie? Jemu płatki róży twarde.
Naprawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Och, gdybym tylko miał dwa trony. A, powiem raczej, gdybym tylko miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Lecz Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemu losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka, ja mam dwie córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest. I młodsza Alina także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana. Ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod okiem węgle, ta fijołki, a ta jako złote na zorze aniołki. A ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej być mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niechże się choć z ust różanych dowiem, która mnie kocha w moje smagłe łanie. Czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie. Lecz nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz? Choć będę milczała, zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obydwie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Toż to by było dopiero nie kochać księcia, co szczerą za żonę mógłby wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały. Któraż z was, dziewczęta, będzie mnie bardziej kochać po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? O, panie, jeżeli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli ostrze będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Weź Balladynę, szczera jak złoto. A ty? Co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku swego zabierzesz z matką i siostrą, bo któż matce będzie gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może tu zostać w starej chacie, gdy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. Widzisz, mój panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. Jakoż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem był wybrał. I znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, lecz piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażę mi żonę. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz swej pokornej służce, to ci poradzi. Oto niechaj idą rankiem w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza pełny dzban przyniesie, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, słodka prostoto. Ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone. Tak, moja matko. Niech o słońca wschodzi idą w las dziewczyny z dzbankami na głowie. A która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewicz znajdzie w tej chateczce łoże. Proszę do alkowy. Bądźcie mi zdrowe. Piękne, narzeczone. Siostrzyczko moja, jakie to dziwne, jakie to szczęście. Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. Moja siostro, wszakże to na niebie. Jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie trzeba się jutro wziąć ostro do tych malinek. Bo wiesz, że ja zawsze ubiegam ciebie i mam pełen dzbanek. Nie wiem, czy to na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek... Milcz! A ja wiem, czemu malin nie zbierasz. A co tobie do tego? Nic. Tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla, a wzajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden Kirko... Nie chcę rady od głupiej siostry! Zaklaskał, Boże, wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co też pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jam widziała na kwiatkach Ugora. Ba! I pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u twojej potęgi mogą uprosić o wisienkę czarną. Jaskółkom w dziubek dajesz muszkę marną. Jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Któraż jest kochanką Kirkora? Obie. Oszalona głowo. Przyjdą do lasu szukać malin. Obie, jak ci mówiłam. Poradź mi, co zrobię. Zdaj się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałam. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w nocy? Alina, boskiej wzywając pomocy, zasnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał na dworze. Leciałam za nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki. Któż na nią czekał? Może balladyny dróżka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? On? Grabiec? Tak. Trzeba było przeszkodzić. Diabeł kochankom przeszkodzi. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Przekleństwo! On był tam z nią.
Jak go ukarać? Wiem już. Nie będzie balladyna jego, ani on jej. Ja to sprawię. Ja, Gopła królowa. Niech oboje poznają władzę Goplany. On niech wrośnie w ziemię i z tej ziemi wyrośnie korą odziany i liśćmi płaczącymi. Niech sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje swej kochanki. Ona zaś pozwólmy jej czynić. Ach, jak pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe, jak te maliny. Fijołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zbierać fijołków, bo siostrzyczka zbierze dzbanek pełen malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fijołkami zostanę panną. Choćbyście wy były fijołki moje, złotymi różami wolę maliny. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miły... Jak mało malin, a jakie czerwone by krew, jak mało... W którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja wśród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą. I łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, gdzie ty? Jaki śmiech w waliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełen dzbanek? Nie. To źle, Rożyczko. Ja mam dzban pełen, mnie jedną malinką. Weź tę malinę z mojego dzbanka. A miła, ale powiedz, siostro, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem. Miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie zabrałam lasu. Dlaczegoż teraz z tak białą twarzą i przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa i będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. Wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora. Ty bardzo kochasz. Siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, siostro, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią. Ty! Balladyno, co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża. W malinach. Siostro, jesteś blada. Sina, siostro, powiedz, co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Jakież to okropne. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy za sobą otwarcie. Roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ale nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królową. Och! Miła? Gdybym cię, siostro... zabiła? Co też ty mówisz? Oddaj mi te maliny.
A kto wie? Gdybyś poprosiła, pocałowała usteczkę Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej, żegnaj się z Malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, ten dzbanek to moje szczęście. Mój mąż, mój kochanek, moje sny złote, mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Siostro! Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche łożołędzie, czy wierzbowe liście uzbierasz w dzbanek. I tak ja prędzej biegam i przez niedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty! O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Ja się ciebie boję. I ja się boję. Co moje ręce zrobiły? Kto to? Zawołał ktoś. Czy to ja sama za siebie, samą modliłam się? Żmija! Kobieta! Siostra! Nie siostra! Czy ktoś zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja! Nie mogę skłamać. I powiem ja! Ale jak to ja? Jeszcze wczoraj mogłabym przysiąc, że nie! Że nie. W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle. Źle. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Ludzie tak siebie zeżynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zderzeniu. My, duchy, nie możemy znać owych sztuczek, które rany leczą. Wyciernie i głogi. Jeśli zabójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mruczącego łzami, jak siostry płaczem. Patrzcie, balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina, okropnie blada. Ja twarz zakryję. I mówiła będę do niej siostry głosem. I obłąkaną gryźć będę. Gryźć będę. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę zabita! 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 Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja. Chciałam krew obmyć z błękitnego zdroja, patrzała twarz jej blada i milcząca. O, gdzie ja przyszłam? To tu, gdzie ja, siostra moja!
Siostro! Okropnym wołasz mnie imieniem. Trup! Trup! Trup na mnie białą dłonią kiwa. Wszystkie mi włosy przesiąkły sumieniem i ciągną nazad, wstając z głowy, ale nogi przykute. Czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła? Żyła? Mogłaś być ty ją zabić po raz drugi? Zgubiłam mój nóż. Nie dosyć długi nóż twój był, siostro. To nie moja wina. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie: siostrzyczko, miałam sen taki. Do chaty wieczorem, nim wyszłaś w ciemną osinę ze świeczką, przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem, tam się obudziłam. To sen. Ach, tak. I mnie się wydaje, że to sen, siostro. Ten sen nic nie znaczy. To sen. I tylko matka nas połaje, żeśmy za długo w Boże zabawiły. A rycerz? Zniknął. To sen. Jak to? Rycerz jak sen zniknął? Ale ja żyję. Bóg daj, byś umarła! To sen! Sen! Rozum już przywykł do twojej śmierci. Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwa. Bądź nią, szatanie! Twa siostra nieżywa! Wielki Boże, a ty co za widmo? Bańka z kryształu, którą wiatry wydmą z błękitu fali. I barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną. Ja nie wyjawię tajemnicy światu. Pozostawię ciebie spójną z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzić. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewa. Lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilia i róża biała na ślubie i po ślubie będzie na wszystkich liściach plamami szkarłatu czerwona. Idź, weź ten dzbanek. Ja ciebie nie zgubię. Ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Odeszła. I splamione krwią obmyje szaty. Ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegłam jej. Próżno byłoby ostrzegać, ta plama nie zejdzie z czoła. Ja lecę po fali kryształowej biegać. Wrzucę ten ciemny obraz zbrodni w koła zwierciadlanego gopła. A o blasku miesiąca wrócę. Słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Nie widać córek. Wrócą, panie. Wrócą jedna za drugą, jak dwie gąski białe. Jedna za drugą. Aż mi się łzy rzucą ze starych oczu, kiedy je zobaczę. Któraż pierwsza będzie? Czy Balladyna? Pewnie Balladyna. Wszak ona pierwsza wszędzie. Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci. Może Alina. Bogu to wiedzieć. Czy wiesz...
że mnie spokojne o twoje dziewczęta. To i ja właśnie. Jakby jakaś niby mara w głowę mi wlazła. Choć nikt nie pamięta, kiedy być na wiosnę nie było malin. Gdyby się też zdarzyło, że nie ma malin. Tak marzyłam przed wieczorem, nim sen przyleciał. Gdyby też śród bora nie było malin. Potem myślałam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Ach, wy króle, może wam w zamkach nie znać się, co poziomka, a co malina, co siano, a co słomka, a co są dziuple, a co pszczele ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Ach, nie wierz temu. Nieraz my, z gryzotą trapieni, w zamkach dnie pędzimy liche. O stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku wyglądać małżonki, jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę prostą. To mój świąteczny przecie ubiór. Proszę, te suknie tylko w święto noszę. Wraca balladyna. Gdzie? Ach, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina, zamiast wzlecieć wysoko, kryje się pod belką i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z boru, to byś tu, mój panie, usłyszał wszędzie szum i świegotanie. Frrr, frrr. Lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą. Niby gwiazdeczka mała czarna nad gwiazdką białą. Dlaczegoż się nęcą ptaki do młodszej córki? Tak, któż to zgadnie? Idzie balladyna, widzisz? Ach, jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem. Oddaj mi dzbanek. Ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Brylanciki świecą. Idź do komnaty. Starym obyczajem niechaj ci warkocz zaplatają swatki. Niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę drżącą, uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Czegóż wzdychasz i coś niby blade usteczka ściskasz? Matko moja droga, nie wiem jak wyznać. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec? Siła złego mam donieść. Co? Nie dasz wiary, ale Alina... Ta siostra młoda i tak kochana. Ach, jaka jej szkoda. Co, córko? Bo też psułaś ją bez miary. Twoja to wina, że... Mów, bo skonam. Lękam się mówić. Może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania. Lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie. Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślała na te stare oczy, że będą płakać. I dobrze, bo nie będą płakać po tobie. Bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Od wiesz, że te oczy jak noże, od tak wlepiłabym w łono jak noże. Tylko bez tej łzy, co mroczy. Może ty byś mnie zwała szaloną, ale co płakać? Nie, nie.
Mój Boże, i tak zasmucić. Zasmucić matkę. Ale ona może wrócić. Nieprawdaż? Ona wrócić może. Pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby o matce nie pomyślała nigdy. Idą drużby. Jak oni grają smutno i wesoło. Ty teraz skarbem moim. Daj czoło. Niech. Co to? Plama? Jak krew czerwona? Krew? Nie. Daj, nie. To od maliny. Może zetrę. Nie, matko, zetrę sama. Jeszcze jest. Och. A teraz? Jeszcze, jak rubiny w twoim pierścionku. Pięknie sobie świeci. A teraz? Jeszcze. Niby listek czerwony. Nie, nie, to nie... Niemożliwe to... Daj, a ją zetrę. Matko! Zetrę sama! Sama zetrę, sama zetrę. Zetrę sama. Teraz. Jeszcze jest. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Plamo krwawa, znikaj!